Hera ngkau mai, anui tew lu bu mei kacheube peting riam pat lu ze, lungsang tew dezaine, anui tew ra. Chize ngkau hang ne tew ze, namai nang dage, tingkat ge anui gu online lungsangdui ge, baya ne, bang le sai lau gu rasam ze, i ne ning aibe tak ge, ya ne ram tew ne. I sui sang ta ra se rei lu e. Kechîngme gu bang haimena ram ge la lei. Chide hebang lei bi pau, rasam rang aibe gu sarabe runne anui ning ai da kane, pe gu hebang kibe sai lu moral ze napoint du pei ra ne kei rasam de ngai dai mak ra hangge. Cha anui gu leibe lei tew du. Haine mai ga lim lei ketei du, mai ga rasam ibe chipau ram chu lei kuwang a lu sai du, mai ga heleu lei ketei du, kechîng pau pai leu lei ketei ra anui gu rakam leu runne mak ka. Anui pau pai leu ram lei ngai kam leu ra anui. Ega chi ramme de, kethai wang dai ra, kesang wang dai ra hang zene, ai lungsangdui tew lau se lei. Ga aize lungsangdui tewbe ze, ngkau hang ne tew se, kechîngme ram ma chai te bam diu da, anui lungwang dai ramme, bua ne ram hang ziegene, pechi ling a kanang de lei. Mak ti da anui ma du, helei lua nang ta sui lu kat tew pa kai nda, nei kum ta ta nda, tew nda nda, helei lu dai mak ti na, ku ne pak da se, mâ kum ling dai rabe gu, helei hangge lu mak ka, helu ge nru kai dai rabe gu, ga diu da. Chigume, namai kechîngme ramme ring bamme ting ge, hebua na hang ziegene gume kethei dai ze, lung dai ra hangge, Tingwang ne ra lei, pe rasam de ra ni pui ringbe ting runne mak ge, sa keli keu ze, tew keli keu bam ra hang ziegene, mi sam ne sai na ngai ni tau da ga, hera za chi kan tua da, mi zim na mi ra he. Chi lei Zeliangrong mâ mi kun ra chi lei chi sui, daga heleu ne ra ai kau. Kathai rai na, ling lau ai thai, kabuam ni tau pung e. Kathai ze ra pechi ze ra kau. Pechi ne ling ai be ne, pekiak tu puk ku lei de ze lei. Chide anui, hename ramme chu, anui zai ra, anui tingna tei mi chi ra, kenu anui gu, ai secretary ne rang da, leisibe ne tingna sam rap hangge. Mainsang ne leisi ki ta kume, anui mainsang lungsangdui tew wang ra leu da kane ge, Thursday rabe ma, mak kane, Sunday ra ma ne ra ne peting ibe ram pa ka lu, chigum mai ge kat kun ta ka kechung gu program, hapta nsang ne tew bam de, napoint ne lei pe zai lei chi pat tu da, kelum lei kelum chi pat tu, anai ram Nagaland pia cheu mak lau da kane. Assam ram ga mi kalibe ga da ga he. Zina chai tew ne wang da. Christian ram le pui bam gu. Aigume ting ge ki ra pe le pui bam gu. Kechai ki ga na ze ki mak wang da se. Ting na ze ki mak ka. Chipau mai na. Aza nang kelum na. He ya. Nra tew ne le. Kelum na le. Aza nang kelum na. He le hangsia ku lo. Aza nang kelum na. Pa hangsia ku nia. Chi kechai ki ta tew ra le ne. Kau tew mi na. Pa hangsia ku mak kau ya pi lo ga. Hai ruage sap lu kelum rabe gu pe da ga fit gari sui bui ta de gu pa. Tew si lau se li mak ga. Ting na ge sang bamme, kalibe ga mi ma ge le sap, meram suage, sap lu ze gi se, pengeu di lau sap kai ra gu, sap chi ta da kenu pa sa ra kam da. Na chi zen kau na wa lau, kalibe ne pa ra kau da ni. Zina ruage sap, sap, sap pe ga, namai i sa da, a, sipau mai i chi na chu sa sa bi da, pau cha mai sa da, a, sua sa mi u chibe, mi dage kaning ma la sui. Da na ka samram ge, mi kinam ram nun rai sang, lungsangdui tew, tew, tew ga, penui ne du rasam sa nei pe ti, sap chu lu ze. Kechîngme ram ne bang salia bei ze, mai kai ne pau rasam salia gu, salia nei pe ti ta lei. Chize kau se penim bei da ga, hai ruage sap rabe gu, kedan ta lei si bei dage. Chize kau ne pe lau, kalibe nang de lei. Aige mi kinam ramme, mi sim ramme nui, mi sa lei si chi ku nia da. Kalibe ne perfect pe lei ge se ze, he. Practice tene, he. Ta chi chui bam ze. Apau gu kalibe gu story kat hebang salia da, YouTube ge kangking ramme chi lau da, leu du i wangchang lau da, kechîng puk pai ma YouTube lei king mak ramme lei chi na da si he. Chizene kalibe gu pemi kungbe da i ai rang a lei. Namai ting ge mei hangke ne teacher gau lei. I lei de pro sang ningnui ta ge i ma chi lei ma bam du bam bam ti lak ka. Aine, mi hangke ne du wang zeng chu ketei tew ku guru, zina perfect ku, rasam direct tei ai ra ku zina wang wang de lei. Kane ge, chau ne nang gu ningchu ketei tew puipeu chang ra lau na, ning gu kalibe ne ketei tewbe puipeu chang ra lei kaseube ze, ai lungsangdui gu book, poine ge ze i lungsangdui tew rabe gu ramme leine ze, peteu rau ai lang gu. Ze na ram bau lei ze, kiai ne le, luai ne le ma, na zai ai ga lu du lei sebe i lu ai da. Tew lau na, anui lungsangdui tew rabe gu, pe gu direction ram du ai rau ai lamui, lungsangdui tewbe ne tew kanang meibe rang ai lamui. Zene lungsangdui tew chi melai kacheu bau zu, aipau gu some point ram gene pi lu ze, sa li ze tew lei. Ane hingde book le explain tew li ze he. Chide kalibe gu bi li sai gu lei. Aige, mi kiname hello bam ze. Anui sui tew pelak che bam ze. Chipau ziegene, Tingwang hung kanggiabe ziegene, ningnui suage i ai, sap kai ze bam ze. Hingnam pum, pum, hingnam pum, pum lu ze, ningnui suage i sap kai lei. Ngaupat ra du, Hera ne pei aibe ze, i ningnui suage sa lei. Keke tew ze hangsam ne sa lei, pa lungkau mei keu da da, nruang pau chi lu, pa chi run de, kaseu kau. Kane ge, a kipeu sang lu du, pa lu sa wang chang chi lak pe misongga bam lei. Na aram lungkau ge ngkeu lu ze, 10 days lang hingdreu ne, penui du training bam kau, hingde training. Apau ting ge chu, YBA hingkeu dige. Apau meramme gau, nei ram lungkau meramme, nei ramme kuâ ne kai la la kane, ndai tew ze kelung ki gu ane, dui su na, dui su na, cheu tew tew lau, chibe, thai ma. Thai ma cheu ze, chime le, cheu sui. Ye ne rang lei. Aya nei ram kuâ de lei. Nang ne lei pe gu sam ke ro pat ti pe gu leine ning kedai ne lau. Aya, dui su na seu ra kau mak lei. Bui su na, bui su na, chang gan tai tui ma kau rui. Kau tewbi zene lau, kau tewbi zene lau. Ai ngkam gu sentence keu ne, mpui kebabe chi mak zene lei, ntia lei la ze, acheu tew ra kau ze lau ge. Cha cheu run da, nei ram pau du kacheu lei. Chize ketewbe ze, hingnam pung ngau mak ka, language chi lei be ne anui, ai, rasam ze handpat chi la lei. Pau zene namai ningnui suage sape ze, hingnam pung, pung lu ze ningnui sua sa lei, sebe, i sa hing mak kesa le le ne ze mak lau. Chizene apau gu ranchi ze Tingwang ne anui kemeume sie ge bambe ting ne anui mpui kebabe chi mak ziegene, anui chu ripat kai ra hangge Tingwang kisam ze rang ai gu lei, ze bui su na leu tew aibe gum ze. Namai anui apau gu leu rimba ramme chi mak ziegene, tewtewbe mesu anui lung keringbe ga, anui ngkum tak tew lung ra ku mei, rakame ngkau sie ge wangchang ra ku mei, ngkau gu kedeime mpau chang ra ku mei, mak kane anui kedei peirei lung gu ruage, heguang tew lu tinggîm ram tat rabe zai rang ai di lu, perimba chi lu makbe ziegene, ibe gu ringting ge lungtau lu mak kechai di kau misongga gu lei. Pau ziegene, anai pui ra ne pui ne, ntau ai lung pan kam mai rui, mansai guang tu hang e. Page number 28 ge lam leu bu ke he. Chipau leu ne rangbe, namai i lungpat na lang pui dagene, kedei pereime gu, peize kedei pereime zimlame kaheguangbe, lungzeu ne tewbe pei ngau de lei kacheu gum ze. Namai leu rimba sa pat kaibe gene, ngking tau lume leine, peizeu ne tewbe ringting ngau ra hangge, namai rasam ze, Tingwang ne rang aibe sam, Tingwang kisam ze, ningnui suabe pau rang lei. Aipaube ze, kenu, anui ne rang lei, aige anui gu secretary ne rang ze. Anui apau lungsang dui tew rabe lei, heliabe lei. Penui ne sabe sak kum ze, anui a tewchi lak ka leu du pe pi bang tew lei ze pa ne sa sui he. Assam ram ge lungsang dui tew mau zu tewchi ze tew kau mak kau penui ze du. Tak ra ran, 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 ran penui zu tew bam mui. Hangna runne wang mai lei bam kane, hingde ze tew tak mak ke tew bam de ga. Chaume kapeling mei zebe ra lei pi keu la da ga. Chi tew tak kai mak ke tew chu ai lu mau ze tew bam de ga. Na ka kibi, kibi, kibi pa ze da zim la ze. Da chigum ze, pe pi bang tew ze anui tew ra, Hera ne rang ai kau. Pe dim tew chu a ba nang de lei. Hera ne lei Tingwang ne lei, ringbe tew mak pe gu, heguang ngau ra hangge. Anui herui ring ra ba hangge. Hena pehî chang de lei, anui lu tau lu ze lu ra. Daze pe dim ze chuna ningnui chu rangchang ze i tew chu zai le. Chaugume pelung siabe kau ziemmena, pe mi dui ne ke lu tau lu mak ma, herui keringbe lu tau mak tau lei kacheube ze. Nai ki leu rang ne bam lei, chipau leu rang ze kenu anui leu tew chu lu ge. Tingsam malungpui ga gai ni de, ntau zum tau pu ni de. Peting beta i rabe hang peting wangchang de lei, henai kacheu lei. Pau, penui runne mai ge pe kangge bamme pai lei bu dime, youthme haimena, samkat le ke tew lu ze, pe gu center, center lingkam mai lu ze, tâtew ra tew la lei ze, anui gu team bau ne chu pau chang ai bu luage i sui sang bam de. Aigum ze bam luage anui tatpat ra ting du tepuak ting da, daigum tak tew ze, wang tat ku mei, ami wang rabe ting suage, tan rang ai lu bam le su tingsia bam da. Anui tingsia di za tepuak ting da, puki du, daigum mi ning reu bam da kane. Tingwang kanggiabe ziegene anui tatpat rabe ting wangchang de ga ting du ibi ibi ze hang di ze anui du, ibi ze gume wangchang ze na ria, aige tat wangchang bam de ranggia ze, ngam ge hang mai du anui mâ du kaketaube tew ma, wangchang lu ze chi tâ tew mi tew lu, zinai tening ge, du anui ra ning ge bi ze tâ tew mi tew lu da namai, ze kereu mengeu, keu keu sena kum chana ze, kai mengeu, namai tingnai mipui ge ne ram Old Testament gene, ne ramme ra ge kan lu menang gene gum ze, Tingwang dui, chira da lungsang kachibe Tingwang da, lusang dui tew ra hangge anui peting yibe ngau lube ziegene, peu Tingwang du tua zai pa ne rang ai dibe samramme ze, anui chî mak dau lakpe ramme, nangnui ne du achu rang gai, i ne du a dage nangnui du rang gai cheu ra hang le, kat kat dage ’nzi gai ra. I ne mâ ge chî kam lei, anui team hang bau ne mâ ge chî kam lei seu ma. Zinai ge anui tening du gum sai da, anui pui ne Nagaland ge du, Manipur ge du, zai Assam ge du, Hera ne peipeibe luage, ziemmena chu pa rangpat ta ga, ’nruk la ri ai ni de lei, chipau ze anui kakachu tei lua wang dai ra hang ziegene, acheu ze nguai ra hang lei. Nguai ra hangbe luage ’nzinai tening ge du, mâ kachibe, peke, misongga hangge ngau da, ’nggam gene du ngau de lei, chuna i chi ngaube kie ramme, rangpat kam lak leu diu da. Leu du misuibe, i ne mâ ge chi lei pe wang mak ne ge, anui ’nzi ra, anui ne ruang ne rang ze, Zeliangrong hang gai tuang, ’nrau gai kane, chibe ze, chikeu runne kai mak kau. Anui haimena ne leu tew chi la lau de hei, pau leu ze. Chi Zeliangrongme hangge, pebâm kat kerunne mak ka pebâm sang dege, Zeliangrongme ge mâ kibe, helei ’nruk kai de lei kacheu gu. Chipau gu helei ’nruk kai dibe ze, i peu hang lei. Chize peu hangbe ze chau zi ne peu hang lau, Tingwang ziegene. Tingwang ze chau lau, lungsang de lei. Chipau gu lungsang Tingwang zi ne hang ziegene. Tingwang ziegene anui pa peikeu dibe gu, anui lu herua dai ra, kethai ’nrui ra hang ziegene, lungsang dui kacheu lei. Daga anui ne chida ze chamaibe mak lei, lungsang dui cheu ze, Tingwang dui, pa ne peikeu dibe gu, anui pe rasam ze sa, pa ne peikeu dibe i chibe ningnui suage rang ai, ningnui chibe ze a suage rang ai ze, peu hedau lu ze, anui aisua ra katingna se, ibe tei ’ndi ze, tei ’nti ze, tingmik sat, tingmik sat nai tui ra, anui zai i lu, anui Tingwang ne peikeube rasam chi lu ze, kedei peireige anui ngeu di rabe, pei dibe gu anui chi helak ra hang ziegene, i ai hang sap kai de lei. Sap kai bam luage, i ne ning hereu lum chu la, sa mak le su sam sapui wang la sa ra chang da. Kedei peirei gu situation chai sui ze, Nagaland ge i January keu ge rang tau ai di da, i hang gu lei, July ting na peting peu lei kacheube ze. Kagene anui kakki ge, tingkai chibe, hemi chibe gumbe, kedei peireige, sambam du bam cheube ziegene, Nagaland puiname ne ngkau ning lau mei seube lei a. I ne ning hereu mak leu su du, ning ra chang di la lau da. Cheu bam leu su du, Tingwang sam du hung, Tingwang ne du pa ning di lau da. Aigum ze, i ne ze anui dage, aigumme pheiwai ze, tanrang ze, tewzun tewbe ngau lu luage. Tingwang gau, nang sam ze kehungbe ze, dai seu i di lau. Anui hangge keringbe peibe ze, mâ dau du keu ngga ra mak lei, nang ne nang sam ne rang ai lei. Seliu pum de lage, gai hang petuwe, tingkau kandi, samting piam mai, rui gai bu na, anui bam tuwe. Ze, heleu ne se teu lei, heleu de lak ke lei i ra hangge ta da ze. Tinggîm ge Tingwang kebambe peu ne keikeu piebe ziegene, i a sui ze ntha ze bam de lei ze. Heleu ruang ne rang aibe luigum ze. Namai ga kedei peireige sui bam leu su du, ningnui ne rasam du gung, Tingwang ne pe sam ze keu ngga ra pei makbe ziegene, ne ram Nagaland ge hang lu ze, anui sam kat leu kat mui kat tei lu ze, i ne ze Tingwang sam heki da ra peting ibe, peibe ziegene, anui pe Tingwang dai ze anui du hung lau seube ze, ze ningnui ne, rasam du hung ze, nemai anui du tei ta tew aibe ze, ne ram Nagalandme peireige, Hera Tingwang hingnam la lei. Kenu ge pe pi bam ga, naipui ra nipui ne, yame kepei luage hangbe luage, hai, nang ne chida kepei luage ne naipui chu tui da. Chipau ti ge, kanume ze chi sang de Nagaland ge lei la da, kane ge, kedei peireige Hera ne rasam mak ketewbe da, siabe le tew ai seu bam da. Chida ga, naipui ra nipui ne pelung neu sang ze, bam lei ze leu ruang ge tew diak da, anui haimena ne lei tew chi da. Tingkum simrei wangbe bam ge ze piming Nagaland ge hang nai. Bopung guachang bui ze, bui rei di ze bi ge pei nai chi. Tingwang ne nrui ri peu tew ge sam nai. Nang ki pung nang zai hang tingchu hang ke da ze lam lei. Nang peu gai chai nang ngau kam gu lei de che lei. Ai ne tew ai ne, i de pa dua na kachi wang ta da ni tew ha ka da ka ne. Kipei lua hangchang ra ni ze nim ge pei nang ze pau ki tew me luage, mipui ne pelung ne be tew lei. A samrang ge la chai achu ’mbai le bui lei. Bai lak chai kanggun na chun ta lak lei ze che lei ze. Pa pe sui siabe ke, pa ne sai bibe tew lei. Nang ning tew na chi de la lau de lei. Tewbe se ga Britishme ne pechu ’nggi luage, hangrum gene, leisi chi ku du ga da, hereime rua du ga da, hingtang pau lu pat che. A pui a wangsa chai ra sune, i ne chai gu lei ze kahame ki du, pechu ’nggi hebe luage, Assam hangrum de name ne pum pei di lei, pechu bai a di lei. Kane, Nagaland ge hangaibe luage, pechu bai lak che, ti mai dibe ziegene, tui dibe ziegene, Assam ram ge lei zai, achu ’mbai le bui lei, kachine, pa sai lei. Hera sa mak tui lei. Kane namai i a sui lei. Hera ne rang ze kedei peirei ga hekum mak kakde lei. Kelai ne i bam lei. Zai kelaksia ne sia bam lei, chum lei. Kelaksia peu de i peu chang gu, kelak i peu du, teichi makcha sia keu dai di gu lei. Anui pau paî bang na, na chi lei. Aigum ze namai kedei peirei tingkai ge, kakedat da ga, ibe misongga bam lei su du, hera sa mak du tewpat kaibe ’nchui du bam lei kane. Namai i ne raitube, 2021 kum. Mbau pungwa ge anui pui ki peu ra hang ra mai ge du. Keke tew ze i ne anui, Assam gene pebau di ze hang ra. I kiam zung kiam lei kane. Hera sa mak ra ne tew lau de lei, wangchang lak ta di lei. Kane i nume lei sui. Be gene, Nagalandme kehungbe, mbau pungwa hangchang a di ge, aige, misime ramme, paile bu di gu tâ dibe teime ramme, ne, association ge tâ tei ze bam ram ne, wangting, ai la leu dege, hera ning de lei. Tingwang gu leisi ge kenu anui ne, nsang a lungpui hang leu tewbe ge, liang tu rai na lungkai na dai keni thei, nruang tu rai kangan suna dai keni thei, raguang kaimun dai tang keni thei, kacheu lei. Liang tu rai cheu ba, tingpeime ne ze bam. Ruangmai li, ruangme kuâ gene, nliang kacheube ne, tingpeime du rang ku da, nruang kacheube ze, ngkangme, tingrunme, seu ze, anui zingkua ne. Namai hingde a peleu ruang ga, nzinai, anui nai kadaupui ne, Tening ge samsaibe lua, dui di mengang kuma kedeirei kai, ai rei ngam bam mi ze pa leu tew lu e. Dui a lua kansuk ta kane rasama lua ngang ze, lung lu ze i ngam gu lei ze ne pui a, acheu leu tew lei a pa chin ze sa le da. Kandui ne namai sai dai rabe ze. Tingwang ne rang ai dai dibe ze. Tingpeime ne, anui tingna se di keu dai ze. Tingrunme ne dinei ta di gu lei. Zai, tingrunme ne dinei ta di lu zai ne, Tingwang ki kemui di chang lei ze. Anui gu tingsang a lungpui hang leu ruang tun ge, aipau sam bam ze Tingwang ne pei bam lei. Chipau zene i num ka mi lei. Nangnui lungsui ge gumbe, keneibe ranchi peibe, nangnui kaheguibe bamme ze, Hera ne namai di lei. Kenu aige, misime speaker tew ze bamme, madam aning ne le damai da aige, aigum le damai da, Tingwang hingnam kacheube ze, bam dibe ziegene zuna lungsui du gume tew di lei kacheube, i num tew de lei, pau ziegene zanme gau. I a sui kesangbe ning ni suage, aipau sam ze raitube i sa le lei, Nagaland ge hang lu ze, aigumbe Hera sam du ningnui kehungbe ngaube ziegene, a lung wangchang ze, sui kesang ze, raibe tew ze, i sa le de lei. Zai i aige ningnui suage namai, hebang sai rabe ze, hebang acheu di ga anui, ziemmena ramme ning ai ga, na pum pai gu, hebang ramme ai, Bangla wang ting ne ndamai dibe gu, Bangla wang ne kedeirei ndamai ze rasam tatkeu dibe gu pelane, dam ra hang du nnum tew ze, kekime ne Assam gu du, hek pa bang sa lei lu ze, ngki rapeu gu hebang nia lei, ngki rapeu gu ne tei kangkie lei, kacheube ram du damme bam lei. Cheusu i chipau zu i Assam ram gu du sanchi ai bam bambe nangnui YouTube pi ze bam ra ma, chi du chi la lau de lei. Ketewbe ne herame gu hebang du sa, kebut che bam lau, cheu de ga, aige ze, anai ki leu ruang ne rang ai da, na zene anui nalangbe ge leutew gu. Kariu zai di chungtau, zangam hangai rui, chibe ze. Tingwang ne kedeirei ndam keu raibe ting gene, ngkau ngkau tingna si hangge, peikeu ai ze bamme, peikeu ai ze bamme ting ge, peki dibe leine ze, tei hero wang kam lu ze, namai anai ki gu Heraka tingna si gu, helei bu ge kai kam mai de lei, chipau keriu kacheu ze, wang kaherua du rang lei. Chipau heruai dibe gu, Tingwang ne kedeireige anui ziemmename tei tatew ra kanangbe tew leine, pei ai dibe gu, leisi leine ze, Herakame hangge nalang ge teiwang dui kamme lu ze, sam pei leine kai ni lei, chipau gu sungchu dibe gu ze, anai ki Herakame ne sak kam ra lei kacheu lei, keriu zai di chungtau, zang ngam hang ai rui. Mang ai rui leu hacheu ra da printing mistake ne chi. Zang ngam hang ai rui, sak kam ra lei, i ne kacheu lei. Dage chipau sak kam ra leibe ziegene, ki Rapeu gu hebang zu du anui salia kanang de lei. Pau ziegene i cheu sa sa lei. Daze namai ningnui suage i salia rabe ze, aranchi ne, amachi ne, mâ ga i ne chiam hai lube ne, chibe sa ra mak kane ge, Hera leisi ge kenu anui ne, leutewbe, tingsang a lungpui hang leu ne tewbe luage, haimena tewchi lei ze hang nei le tewsam ma de, anai rang bau lei ze leu tu tewchi mak ku ne kekie bam le lau rei i, leutewbe lua piebe luage he. Chida railangbe rei sui aige, Nagaland ge hangbe za he. Chida ne, tewchi mak ne kekie bam da, chine anui tewchi ra ka ra la lau da. Raguang lairi samtau mai, thai mak mei ta lairi chang hang e. Kalungsina ning pe mai kiu, mi dui rui gai hang e. Raguang lairi kacheube ze, anui ne ziemmena ne tei tatewbe gu, ziemmename mei zai pum sie ge tew ra tewbe gu leisi, school ki ge kiabe leisi makbe. Namai anui Herakame hangge, Tingwang ne leisi ge pei kei wei dibe gu, Tingwang leisi ze, keteichu ba ne, chugume seu makme, chugume chî makme hangge, keteichu ku lei, seu lei. Zai apau ketei ai beibe luage, chugume ku ne pelung ge, herasam du ning na ha lu ze, pemi hangge lei, yagume lua lak lei, kacheu ku ziemmena, pemi dui ne printing ke bam gu lei, ze Tingwang ne ngai gu lei, i ne sabe mak nai ze. Kalungsina ning pe mai kiu, mi dui rui gai hang e. Rasam keteichu ge lua labe kua, mi dui ne ke bam lei se lei. Pau ziegene, a zeme gu, ningnui suage nemai i sape ze, i ne ranchi mak lei, rasam rang ai dibe gu, Tingwang ne rang ai dibe sam ze, ningnui suage i ne chi lube ke ze, nzi ai ra hang lei. Nzi a hang bam le su, a dage kechibe mak chi lei ga, kesabe zai du chi makbe ziegene, sai di bam ga, nangnui lungneu du misongga bam lei gu, kane chibe ramme nangnui lungneu mak ka. Sabe luage, pe zai ze nde gu mei, mi zai, mi zai bam ziegene, ningnui sei mak pe zai de sa pa la lei du, herasam ne pe kie di ze nangnui gu tei ra, ningnui sua sa lei. Aige anui gu theme kai ze bambe. Raguang talum, guang tu suang a bam ni e. Keriu zai di na ne, ni na langbe leu ge tew ne du de lei. Tingwang chu nnum lu ze heguang tew ze bam gu lei, guang tew tui ze bam gu lei, kacheube ze. Tingwang a peikeu ne lei anui pechu nnum lu ze. Kedeirei ram ge runne heguang tew mak ze, tinggîm ram ge du anui herui hang ze, ringbe tun gai makbe gu, keringbe, herui keringbe ngau ra hangge, pa peikeu di lei. Kagene, anui ze, chipau mpui tat rabe bam ze anui chî makbe ziegene, meramme kipeuname ne, ningnui Herakame gu a tinggîm ram ga ku du, chibi ga anui ze kakchi lak ti ti lei. Kane ge anai ki ne, teibe nia ne, penui ne tew rai la lei, leu rimba ngau pat ti ge, i ai lung tew sang tat ta lei. Chiziegene, kenu anui ne leu tewbe ge, special song tewbe la. Raguang talum dui lau tu, tingsang a lungpui hang ai lau. Ai thai na ring na bampui hang, Raguang au thau nai. Raguang ta, lum mai dui lau tau, sebe ze. Tingwang chu kanumbe gu hedui pia lau, gu se le ra ne rang ne. Hedui piabe zang kau dui pia lau. Pe gu bang ze anui chi a nang da. Pa peikeu dibe rasam zene, anui lung tei nchi a nang da, anui lung hui nchi a nang da. Anui tew ra sak rabe runne mak ge, mi bam rabe zai ramme ze. Kedei peirei lung beting ge ta kesiabe tew mak rabe mpui ramme hangge ze, anui du aipau Herakame gu leisi ge ze rangai mi bam lei. Chipau rangai mi bamme ze, anui sa makbe ziegene, anui ze mâdau chi mak, ga kau run bam de lei. Namai, herui rasam sa pat pei de ga, kekim ne sa lei. Che, lulupui ne rasam sa ba, herui rasam sabe, Christianme gu sa ku lei, kacheube lei ziemmena ne sa lei. Kane Christianme gu mak lei. Anui gu herui keringbe ai rang aibe ze leu gene. Tingwang chu kanumbe gu nang hedui pia lu lau. Petingbe ta ringbe tun makbe hangge I lu gai ’nde lei, kacheu lei. Raguang ta lum dui lau tu, chibe Hera du kanumbe gu nang dui pia zu lau, num chu de lau, chibe sam da. Anui mei ze kum sie runne ring mak ze, ringbe tun makbe ngau ra hangge nang Hera num chu de lau, chibe. Tingsang a lungpui kang ai lau. Petingbe ta ringbe tun makbe gu, ringting lu le ra ha, lu tau le ra hangge, I lu gai ’nde lei, pei gai ’nde lei. Ai thai na ring na bam pui kang, Raguang hau tau nai. Ai thai na ring pui kang, ze. I mei ze kum chai di bam lei su du. A gu herui keringbe hanggene, he Tingwang gau, ning dage I kie ze kelum lam lei ze kacheu lei. Chiga anui ziemmena lei ze, anui Herakame lei ze, keringbe lu ra kacheube anui lei ruangge ’nchi chak ze, aige sap ’ngking ai kua la lei. Kane pau leu ze anui chi lu ze, anui ziemmename suage highlight tew ze, focus tew ze samsa mak ziegene, heleu tew ze lim bam ku da, ne ram bau le pau lim la lau da ning aibe ge. Kane ge anui lim tew bam ne su, ’ngkau hang ne apau lim ku mei zebe si mak. Dega Hera du tuâ lu ze apau lim tewbe ze, anui perimba chi mak bam leu su du, Tingwang a chika bam dadege, pa anui chu kibe nang keu la da kane ge. Pa chibe rui na chang mak ka, anui ne mi lungwang chang ra ra du num mak ku dadege. Tingwang anui zu ’nda mai bamme leu zu, anui kelumbe le pa pesui mi pesui siame le anui chi ta lei gu. Kane, Hera chu kanumbe chau hang ne num ma lau, anui mi hang ne num ra ku da. Mi zeu ne tew ra, mi gu herui keringbe ngau ra hang ziegene, anui Tingwang chu, anui ne num ra kanang da, anui ne heu ra kanang da, anui ne peu ra kanang da. Chipau heu rabe ’mpui ze, anui ziemmena lui lungge Tingwang ne ’nda maibe ze. Aipau ringting ngau lube pe ngeu dibe, anui chu ’nda maibe ze. Hera ne I benai siabe ’ndam cham kaibe luage, Tingwang ze anui chu, kibe chau gume kau a ta lame wang gu mei ze, Tingwang ze pie la lei kacheu lei. Dia anui ge lei ze na, hairia la da ni anui bau. Aigume bamme ruage, anui haimena, mi lung du ’nsam kam mak ka. Mi ba kerangsang du ’nsam mak la da, mi lungning lei kecham cham la mui. Chipau ruage ze, Tingwang ze. Samge ze I lei aige example ge Tingwang gu sam bam sau ze, I lei kenabe gene sa dui, chau gume aige bang pelung kai ze ’ngking la mei, kaseube de, I lei ze, ningnui ta la mei mi zu luage, I lei ’nche chi la lei. ’Nche la lei, sam dage he. Chigume, Tingwang a pe name du ’nda mai dibe, ne, kororo ne zina chu ’nda mai ze bam luage. Chau gume kau, I a ta lame wang dai ra hangge, ting, hingdi a kecham chambe pei kamai da Christian seu la da, Musalman se du la da, Hindume se la da, kecham chambe Buddhist la da, Sikh la da, Jain la da, nani raka la da, kecham chambe la da, hingdi a kak kam kau. Mi gu du kesia ba rang mak ku kane ge. Ibe rang ai dibe ge, chau gum kau ziemmena chipau peu ze, chipau pui ze. I rang ai dibe sam Bible follow tew lu ma, makai Quran follow tew lu ma, makai na raka hingde follow tew lu mei, makai na Gita follow tew lu de. Chau gum kau, I rang ai dibe sam pung lu ze, a ta lame wang dai gu mei kacheube, Tingwang a liangri ze pie la lei kacheu lei. Chipau gu leu rimba ze, chipau gu leu ze, anai ki leu gene bam lei. Page number 84 ge ngau leu gu leu bam tei leine. Chizene, aipau leu rang tew ra hangge, I parimba sak kam lei le, haina sak chu leu tew lei. Kewi, ning ra liangri bamme. Kibe rapa ze, kedeireige Tingwang gu hingde tei lu ze, heta lame wang dai rabe, hera pa kibe ze. Chaume wang dai ra ku meibe, Tingwang ze liangri pie la lei, ze lei. Raguang kai mo hau, Tingwang ki di suage zu. Pa ne pie bam ze. Ai thai na ring na ba, pui kang gai e, Raguang damai. I mei ze pum chai, pum le su du. A gu herui keringbe Tingwang na le ta lame tarang ziegene. Achu mei ze pum damai be ze. I kechang lei, kacheu lei. Kandi kapin Raguang kai ku e, ’ntau gai ngang kang, ai thai na ring na bam pui kang gai e Raguang damai. Namai kandi kapin ze de, ai kedeirei rapa, chau lau kedeirei rapa ze, anui ziemmena ze kedeirei rapa lei, hera pa chu ra ku ma lei, pe ta lame wang dai ra ba, anui ziemmena kedeirei rapa, anui du ze, Kendi kepin rawang kei ku e, kedeireime gu hera pa ne Tingwang kilame keu, kedeireime gu hera pa anui mi ziemmena ne Tingwang chu kakellum ku lei. Chuna anui keringbe luage, pe ta lame te ra hangge ge se gu. Chine, i te chang lei, anui ziemmena pum mesai pum ngau lube ze. Hekau nga ra ne, hera chu kellum lei. Ketumpuime dau hera tewbe anui ngau mak lau da. Aigum ze, kebapuime dau hera tewbe ngam da. Penui lei tew ra sa ra, pe nang chu nggia chi, tumai chi, pe name tetew hangge tew wang chi, penui lei mâ puin ru puin ram lei. Kale anui ziemmena gum ze, hera chu tuâ ze, i nang ta lame wang dai gu lei, kacheube gu, heuchi ku a, anui ziemmena rune lei. Aipau ziemmena, heuchibe gu, anui, du hera ne damai di ze, dai ze anui pau keraga lau, kacheube ze, hera sam ne anui du tei kau Tingwang ne. Chipau ziegene, anai ramme tewchi mi tewchi mak mi chi mak ka, lele tewchi mak ga leu du, anui haimena sapchu sa mai lu ze, hera ne anui du, hemei ze pum tamai pe peirei gu du, hera ka tew ngau lu gu, misuibe apau le ram tew sa mai ra, haimena sa mai le. Misu. Indra, liangri ba mei. Liangri ba mei. Raguang kai mo hau. Raguang kai mo. Raba pui hau. Raba pui hau. Gaye Raguang damai. Gaye Raguang damai. Kandi kapin Raguang. Kandi kapin Raguang. Kai kuwe. Kai kuwe. Tau kai kan ka. Tau kai kan ka. Ai kai na ri. Ai kai na ri. Raba pui hau. Raba pui hau. Nam tew la mei, seube lei ze, wangchang lakbe da, pau ziegene anui tew name haimena, Tingwang ne anui chu ’ndam mai be, me ze pum se ge lung be ziegene misui ze, pe gu le rang chuna anui le tew lu luigum pe ta la me wangchang dai rabe gu. Ai thaine ringpui hang gai e ra guang dam mai ze, i chai me ze pum chai keu di me lu su, herui keringbe hanggene, Tingwang gau, nang me ze pum achu ’ndam mai be ze i run de lei, kacheube ze, anui le rung ge la lei, kacheube, anui sap ze tew zene, chi gu lei, bene, anui chu tew reu lu su du tew sap kai lu ni haimena tew da, anui du tew reu sang da tu sang lei. Pau ziegene aibe ramme, anui chî ’ntuk hang ra hangge, kau ta tew se. Tingkum kat ge lokat conference tew ne aibe ramme sakam lak lei. Sakam de mi sakam lak ze. Sakam da mak lei be da he. Chida chi kau ta tew se. Zalomai kat lokat telung di tew ne du chi kam lak kau de lei. Tingkum dat ze ne mi 50 years chang lei anui Rakame Association pungchu lu ze, perasam dui chu di lei he. Kane ge aibe ramme ze, anui chi wangchang ma bam ziegene, tat zeu ge anui converted tat ti lau. Herasi kechambe ge tat ti lau. Katewbe se, chi mak ku ziegene anui. Pau ziegene namai, naipui ra nipui chu Tingwang ne, anui hekau pei ze bamme ting ge. Kelum tew ze bamme ting ge. Anui ketewbe ne gumme ramme, hekau pei ze kelum bam lau. Anui ’mpui kebabe chi mak ziene lei ze, anui YouTube kangking ram lei chi leu de, anui ne kelum ki gu ra zene leu tewbe ze. Bui suna, bui suna, chang gan dai bui ma kau, ai de lau bung e, de lau bung e, tingkau ra wang kai gu, de lau hang dai e. Bui suna be de ’nrong pa ne, kau tew bi ziene lau ze wang. Bui suna. Aige Rongmei language ’nrong kua chi ma, chi le chi dau bui da. Kau tew bi ziene lau, kau tew bi ziene lau, Zeliangrongme tingna, anui mui ze bam ze. Tingwang ne, pa pi ke lu pa ne rang ze. Kau tew bi ziene lau, kau tew bi lau de na, ’mpui kebabe pa ’mpui bam ze chi makbe ziegene lei, be ze lei. Chida, namai i rang ai gu lei, ze lei. Chang gan tai tui ma kau rai. Chang kacheube ’nrong pa ne ’mpui du rang kau. Gan me ba pe pe. Chang gan tai tui, tai tui be chi chang mak ziene. Chang gan tai tui ma kau rai. Ai de lau pung e. Tingwang ne rang kau. Ai kacheube ’nrong kua i kacheube. I ne kacheube ai roi ze. Ai de lau pung e. I ne rang ai ra de lei, ze Tingwang ne anai pui chu rang de lei. De lau pung. Lu tat ti leu de lei, kane mi karunne ne mi ’mbi pe ra, mi keleu mi tau lu ze. Mi dagene keneibe lung pat lu, kenumbe lung pat lu ze. Ai lungsang dui tew dezaine. Kalibe gene, anui perachi ngau gu lei, kacheube ze. Ai sai lei, kalibe ne ning gu future kibe chang ra lei, kacheube ze. I nui suage sa lei. Pau ziegene anui kalibe ze sawai mak kai tew bam rabe hangge, aize kecheîne ningnui sua sa di hai da. Aine, naka nangnui teinei ma, nangnui ne lu gu lei ma, ngka le lu lu bui, lu gu lei ma ba tuabe ne penui ne le rai bui i, aige lungsangdui gu, samkie gu, pemi gu, mi gene namai, lungsangdui te lu chai sui de i sam explain tew lu lei. Anui heguang tewbe ngau ra, ziemmename gu mei ze pum sau lu tatbe mai ge, anui heri keringbe ngau rabe hangge, mi telung lung rabe zai dage, hebang sam gu pemi gumbe gene kepekie kechei kecheine i sakeu gu, kanangbe bang lei salia dai gu kane, page number 13 ge, hebang sam ki gu pemi gumbe kacheube ze anui lung rabe zai ze, hezai pum sie ge tâtewbe bambe anui, dagum lung mei sebe gu nai, herui sie tâtew ra gu chie nai de roi bambe. Nang meramme sui rabe hangge, raw gaibe pencil chang lak la leu zene du, chui kang gabe gu rubber ki ba chang de lei ze, cheu ze i ne roi lei. Anui mi kangme suage, mâ ibe sa chi la, meramme hangge, mâ ibe kale deibe puipeu chang lak la leu du. Sa kansiabe gu ramme, tewmit lu ze, zina chu pesua tat ra anui ketei lu bu lei, kecheu nzei lu bu lei, kacheube gu, i sam bam da i roi lei. Anui zai ge, anui ziemmena lungbe sie ge, mâ ibe tewbe sa ra hangge hungbe sang. Kane siabe sa sui kela ta lei. Chine, chi nang i hera chu nung di za, aipau mpui ze. I ne nang ne, meram chu ketei tewbe puipeu chang la la lei lu, chui kang gabe i rei ze ra chang lu lei cheu ze. Deipeirei ge mâ mâ ramme, kesiabe tewbe ramme nchui ga, anui ne sa mi lu bui lei kacheube ze ai rang ai lei. Zai tâ ibe tew ra, zai tâ ibe tew wang ra hangge, mi tingkum peria ga lei, kane mi lung ne ntipri ze tew ra lei, ze cheu ra lei. Mâ tâtew ra, ya Tingwang di ne tew gu zeu ra mak sui he. Ndaime anui ringting ge, Tingwang di mai ne chai yan da mai la mi, heleu rang ting ne chai yan da mai la mi anui chî mak lei. Chine peting ze anui ne, anui ting ze anui ba ge gabe ziegene, anui ting ze, ibe la da kacheube luge anui kimkim mai ra, pa tingkum peria ga lei kacheube ze, yes, u rang lei ge. Zene ta ibe tew ra hangge, kaningbe runna, mâ dau du chang lak lei. Ta ibe tew ngam ra hangge, pelonsangne, kalibe zene tew ngam gu lei kacheu lei. Mi lung a ning bam gu da, nzinai anui discussion gu du wi du sa de he. Lokene mâ ga tew tak lak lei, anui cheu dam da. Kane ge, mina kaningching ne rang ba, nang mâ ibe chu lu luage, ning bam da kane, ning bam luage pampui dibe, chi dibe luage, kimtak ze, pi ze tei tei bam mak ka tew tat zu lau kacheu lei. Ning bam di a kaningpeu runna, pekia kapuak ka mak ka sui. Tew ai da ne pekia kapuak ku da ga, chipau ziegene, ai du cheu rang ai lei. Aine pa medaibe gene rang dai ze. Hemui tew ra nang mak lei, kane hemui di di lei. Anui ne hemui tew da kacheube tew mak ka kane ge, mi ze hemui tew di di lei. Kau tew chigene hemui tew se. Mâ ga lu lei kangkebe gene mei, tewneibe gene mei, mak kaina meram chu mi meu mei, milung ge lei ze i peu siapeu bam ya ga he, haimena dage i peu siabe la, mak kaina, meramme kuâ lu langmeibe gene lei nggi kagebe ma, mak kaina kelak tewbe ziegene penâu penapeu kat tung kalak ma, chiu ne hemui a pat ti ti sui he, tew ra nang mak kaina hemui a pat ti ti lei, kacheu lei. Chine, kibe ka'nchibe za ngga lei, kane mi ne tew ra kanang lei. Chipau kibe gu tâtew lei, mi ne tew ra kanang sui, tak tew ra hangge mi ne tew kanang gum ze. Mi gu tinggîm ram tat ra, heta ibe mi gu register ge hekua hai ra du, mi ne chi du, rangkâng income tew gum ze, mi ne income tew ra kanang chu lei, ta ibe ta lu. Daigum tew ra se, apuang ge i ne moral ka ra de. Kelumbe mi lei su du, mi ne ta ibe, mi za ibe tei chi ma, zina lu nga chi mak ti za, chang mak lei kacheu lu, kechî ne ka English su moral lai nang ai de. Nangnui lei sui la lau bang lei, a lu lei, nu sa gum ze pai ra ma sui nang nang ne sa le da da. Heguangpeu ngkapeu ne, pe gu praza ge, tinggeu ze, tinggeu ze, tinggeu ze bam ze, pa medau du kelum mak ze lei. Ne pe gu praza du pa tinggeu bam ne kane kelum mak bam ze. Nai kat, hera ne pelung pedeu ra hangge, register me te kau te lu, pechu morning walk pa pelane dau dege. Ai nang kau lei chi te lau, guangpeu ne cheu lei kau ga. Ai ga, Tingwang chu kelum ri kakesangme bau zi rau ai ku lei ze. Sa, chi register pau peu ne kacheu che lei, mâ chi kandingpeu ne he chi ga. Chige a zi du bam lau mei ze ra pie ne lau, chi lei kau ga. Pa medau kelu kelum mak sui lei. Anui le, pa num te kau pe zi du rau ai lau mei chibe ze. Ra pie ne lau ze, ra di ga ma le pe zi ngau mak ka sui he. Sa ga nang zi a ga lei, chige, ai lei. Cheu ra run lei, tingnai mipui kat lei ne kelum mai bi lei mak ka ze, ga run lei, sui lei kau. Aga, pa pe sui sia rei da, lo ka nga he, moral down di sui pe zi ga ga. Pa pu lei pe ki la me wang dai. Leu du pelung ge ngke ma. Pa ze cheu ze pe gu praza me pe gu heguang lung ge samsam ge, aram, Ninglo lungria gu sam ne sa da, pe daming ne pe gu area lung ge pe gu praza de sui pa ne control tewbe lungki ge, pe gu ziemmename ze ze. Chipau bau, nzei rei la mei, nra tew la mei ga, pi tan ta ze le pa ze. Dage market pa tingchu teki pa dai, morning walk pa dai, tingchu, tingkai tew ra pa dai ge. Chizangpeu ze kenu, zinai kadaupeu ze he. Leisibuk chipau mai ga nzin ku tei chi le, kechei lu kecha gu me, tei lu pa dau dai ge. A za namai a nang kau tei lau, tei ge. Namai ka gu leisi ga ai ga, Tingwang ne hunglang peu zi rau kau, hunglang pui zi rau ku lei, kacheu se lei. O. Chuna, a zi a ntau du chi ga bam da mak ka, kenu kakellumme ge pe zi ga da ga he. Ha, madau bam dai ra mak ka. Leu su du, a gu hua ziege, a hua ziege, a gu praza ge du, mi hangkat zi a, Tingwang ne pa ning kelang ai lu ku bam gu mi pie ne lau, se lei kau. Da chi, ze pie da dege. Leisi kuak chi nzinbe ra tuak pa dege, chipaupeu heguang zi ze la leu se lei. Raitube ge rau ai la leu se lei. Chidega, a raitube ge nang zi da ni bi ga, heguangpeu ne ning dau la sang. Hai. Degum ze ya madau du Tingwang chu lei kellum mak ka. Kane Tingwang ne hunglangbe gu leisi ge a zi raitube ne bam lu lau se lei, pa ning dau la bam lu se lei. Chidege Tingwang ne rang se lei. Nang ne luachang kat kakellumbe suan du, ziemmename sui ra tâtew chi lu lei ze. Chize I ne hunglangbe de lei ze. Acheu ra se lei Tingwang ne. Chize ne nang pui ra ni pui. Kedeiperei ge anui ziemmename pe nam leine pe sui ra hangge Tingwang zi aibe ze, rangkâng zi aibe sua pe mi wang lei. Heram zi aibe sua pe mi wang lei. Namai heram lei, pa ne anui ram nang tei nding ai bi lei, Zeliangrong nam dei he, anui lungkeu diak pai. Zai, chipau ram dei a kedei dei, Heram dei za rokang da kane ge, peting peta ring chu mak hangbe hangge, rangipui ne mi Zeliangrongme ze, Zeliangrong rui mak ge, kedeirei peirei wangge pa nin zi bei lei, pe mei du tew mak, pum kebang ki mi ze, hênam bai ze, anui zi bei lei. Mâdage rangipui ne tai rangkâng tai a pei mak lau de lei. Kane pe mi hulangbe, herui sie anui du ketei diang ta de lei. Anui misuibe ze, chize Tingwang ne, hulangbe pui lei chine, Raguang na, kadun mai, bung kai ne zau lau, Raguang tiu e. Raguang ban ba, hau lung tu mu, ai rai ngam bam ye ze. Tingwang na merua ge du hulangbe pui, hulangbe pui. Du pie keu lu lau, Raguang kiam gau se lei. Namai a Tingwang ziegene lung lu ze. I ne ngam ze bang lei ze. Tingwang ne acheu ze rangipui lu le rang peibe bam ze. Pa ne hung lang lei rangipui chu. Chine anui Tingwang ne kehungme chang ra. Mi ne pe tâtew tew ra nang gu. Hemui tewbe ta ze anui tew ra mak ne. Kibe ta ze. Ziemmename penui suibuibe gu ta ze anui ne tew lei kacheube ze. Chipau ta ze ngkau se. Mi dagene kecha rangkâng pei pe rune ma. A pun chi ge. Ngkau pei di lau, ya rangkâng lei pei chi la, mâ rasam lei sa chi la. Nda Gautama Buddha ne, rasam sa, ai, hebang sa, bam dege, hangkatpeu kelak siam chang, Gautama Buddha ne rasam sa lei, dega, penui gu kechak ramme, kela ramme, tei wang lu sa ra ga, Gautama Buddha du belai dege, hangkatpeu kelak siam chang dege, bela ga dege, wi lame bam se lei. Kie neng king bam se lei. Acheu dege, Gautama Buddha ne zina ramme takam di chi kelak siapeu ze pa ngau na ga, ngking ta mak ku zang le ntau bam sui e. Na pa le ngau da hegu ro la da ga. Na ga, ana gu ma pau gu mak ga, Gautama Buddha ting a, hingbang, lebangbe kang le, rasam sa le ga, ngka ting gum ze, ai hall gene sa mak ta ga, de pele ngau tu pi ta da ga. Petai lame wang mak ke, wi, mene kelak siapeu sa ngking, kane ngai mak ke pang king be nang da ga. Meramme takam, pe sua sing ge kantau bau, kela kibe peibe bau takam di chang dege, Gautama Buddha ne chipau peu de ne chu lei. Nang dai tewbe i rasam sabe, ama ge wang mak lau ze chu lei. Chidege, Gautama Buddha gau, ya ningchu mâ du pelai ra ga da ga, ya wang mak lei ze lei. Kelak sia ra ga. Chidege, dai tewbe ne nang chu nang kelak sia bang re ma lau, chidege. I nang mâ du kela pei ra ga da, chidege. Mâ du pei ra ga me nang a, ya mâ du pei ra ga lei, chidege gu. Da anui dage gume knowledge gau zene he. Dage Gautama Buddha ne rang chu lei. Nang a achu nui lia chi lang mei, chi lei kau. Nang achu smile pei chi lang mei. Asia pei chi bui de lei. Nang ba ne achu tâtew ngai chi lang mei. Tâtew ngai chi bui de lei. Nang pi ne tang ngai chi lang mei. Tang ngai chi bui de lei. Chi zi di lang mei lei. Ziemmena chu smile pei lau. Smile de di lang ku lei. Chibe ze. Mi ma kare ngaube pei lau. Ne nang ba ne meramme tew chi lang ta ze, tew pei be lau. Meramme tat chang labe ge, ngua tat chang ai be lau. Namai kai ge, misi meramme, menai meramme, achu ngua kang zang tewbe ze. Chize, Tingwang ne nang kela peibe suna, ning lung ka'nchi, ning pung ka'nchibe lu ne lei kacheu bam ze, helung chize, achu kang zang tewbe ze, Gautama Buddha ne chipau peu lu, ziemmena hangge riam mai lu ze, lu tei lu chi se lei. Hunglangbe ziemmena chang lu se lei. Chidane, mi kelak sia lei, mâ du pei ra ga lei be ne. Anui melung chei mak ra lei, misui chi smile pei chi, kekechu hegui ze anui hedau chi gu lei. Chiziegene anui melung chei mak ra pau ze, chine sa le da, ne mi napoine chu pa kaningbe lu neibe merua ze, pei makbe ze, luakat hang runne hap kai lei. Kane, mi napoine du hingde kibe, ka'nzeibe ge ketei gai makbe ze, pa keringting hap bam gu lei, kacheu lei. Anui namai mi kina ram ne, luakat hap kai bei ga, ta, pei da, sia luakat hang ru sui. Kane chi a pei, apau gu za, pei mak pei da ga hap da, pei bu la za pesui da, pei mak di ga hap kai da. Kane, pei ei bam de ge, anui napoine me lungme ting ge, ana kelaibe na ramme sui da. Pei, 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 pei ga mak ku pepui ne pei lu nzua da ka ku ne da. Apau ria pei mak pei a chu ta diu, demand tew ke lei ga sui ta ku ramme sam lamui. Chide chu gume ze ketew ne se. Pa kanang ting pa kaning pei, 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 pei hang ra pui ne pei lu nzua pa da, chine i ai ra aibe ze. Pei makbe za luakat hang runne hap kai gu lei. Kane, mi napoine du hingde kibe ka'nzeibe ketei gai mak za, pa leisi ndai kemi ching a lu lu su, pa ringting ge kahap ne pui lei, kacheu lei. Tise, pa mpui ka'nzeibe chi lu mak ziegene, mâ chi yang mai ne, pa kangang gene ma, pa hege lia tewbe gene ma, pa mpui mak ge tat kai de diu lei. Pau ziegene hingde ka'nzeibe, nang kage mi nam ze, mi kinam ze, buan ne lungwang de ram du ketei ra lei, sebe de, aige sam ke ra lei. Ze Tingwang a anui je madau du deisame lei, kane anui tatew ne anui je deisa lei, kacheu lei. Anui ning aige nra tew ne hai mâ tew ga, Tingwang ne nchu sa mi mi cheu da kane, Tingwang ne anui du same cheu lei. Kane chau ne sa lau, anui tatew gu, perachi ne anui du sa ku lei, kacheu lei. Pau ziegene na ki gu hingde bu ku lei rang aibe ze, nang kedeipeirei ne, kedeipeirei suage ning mau lun ra hangge, nang hegui se lau. Kacheube ze hingde bu kela ze. Ane lung ni wang kedai mai a, zina ne lu nai bam lei du, anui ra tatew ra chi za pung hing chang da ga, pau mai za anui, mi ne du nang chu lun lau lei. Pau ziegene hera kechangbe du, ram ayam ge, na kam kinam ram a chiu da, ram ne, vali du kapchat ni sui, hai na, ni ngau lau mei ngau ma lau mei chim da. Vali du kapchat nibe ziegene, Dwapar Yug ge, hera nsangbe du, Dwapar Yug keu dai de, Krishna du ze, lungbai pi ne kapchat dai de lei, chipau vali gu rup ning keu dai ze, chi raibe ting tew dibe gu, perachi ze ngkeu ke lei lei. Pau ziegene, anui ne tew dibe rachi anui pung chang lei. Tingwang ne anui ze sa me lei kane, anui ne mi tatew ne anui ze sa lei kacheube anui chi da. Tingwang a anui ngam rabe hegui me lei, kane anui kahelibe ze nei lei, kacheu lei. Mâ ga anui na kaki ga Tingwang ze ta chu pei mak lei. Hegui me ze lei, Tingwang a chi ze. Kane, pe ta lame wang ra hang, anui pechu nnum chu dezaine, kahereube pei pei, pei pei bam mak che lei. Chize tew se, apau kahereube ze ndai mai i ne um tak tew ngam lu ze, i aisua ibe tat hang dai mei kacheube ze. For example, na paî nu anui leusi ketei zaine. Leusi chi paî nu anui le hungbe question ru pei dei, ru pei dei ta sui he. Chigume pass tew pe ra ba hangge, Tingwang a anui lung achu kapedeu lei, kacheube ze, ai seu rang lei. Chidane i pelane ai sa kam la ga keleu su, pe ki di dibe i acheu ze, ningnui sua aige, kechene i, salia ma tau lak sam ze, salia da pelane hangge ki bu ki sang lam mi da, kane nangnui pi lu gu lei ze. Aigum gene anui, chi mang chu lei ketei lu gu lei, cheu gu lungsang di gu ze, che ze i example tew lei da. Chidane, anui ziemmena kedeipeirei lungbe ge, kalibe mpui ze, kecheu liabe ga, leisiki ling ai mak lei za, anui na leisi chi pa mak lei. Chipau ziegene, chipau gu leisiki gumbe gu, lungsangbe gu platform pe bam ze, anui tew rabe ta ze, Tingwang du, hedau ra gu, ta bam ze nrang ai ku lei, kacheube chi lei. Ze apau nrang aibe ze, anui ne chi mi rabe de, ngkau tewbe ne se, namai anui Zeliangrongme ne kedeipeirei ge, pampau chang ra heguang tew ra lei, kacheube ze. Anui haimena ne chi de lei. Dega, heleu ne lei, rang ai bam da, tingmi set, tingmi set, namai a nai ki ring ti, anui ne nai pa ra lei, kacheube ze, rang ai ze bam ze, heleu ne lei gum dang da. Bu le nai kum ma, ndi kun sau li ni te, ndi ka di tung ra mang ki, wang kum nung bam ye, tingmi set, tingmi set, ke, ke ne ma mi ne santi bam gum da, anui santi bam lei, ze gu, bu, kacheube ke, le ne nai mi pe rang da. Ga chine bu le nai, te da nai. Bu, ke, le, ze ba, benai, ze ba, da, nai, ze nai mi. Pau gum ze anui santi bam lei, za ra le pe de um tau du le de ra. Chine anui ra katewme tip ra, na ra chu num ra, num ku lu ni pampau chang bam ku ra hangge keu lu na, anui num tew mak ku. Kane ra ne rang ai di bam tau du, anui heleu de mak ku lei. Tingwang ne rang ze, anui du ra nipui ne rang aibe sam ze. Hera katew ra kiam su lau, chiba ai na ne seu la lau da he. He ketewbe ne kiam su lau kacheu lau. Kiam ma na ma che lei, peting pehi ne ting mu che lei. Namai kaliu ke wang di, kedeipeirei ge kanrabe ne, kahereu ne pui le ra. Aiame aige, anui ram dei ge, kecham chambe ra si tew ramme sam la anui ze kene lei heu. Penui ne Bethlehem suang ze bambe, Israel suang ze bambe. Namai kau chang mei mi a na chi kam la lau gua. Mai a sui, Israel kedei changbe na ka, mbun chang kam la da, merui chang kam la da. Chize kau ziene se, anui a ra gu zie chi ta ya kane, neipui ne, aigume rasam rang aibe ze. Tingriu kume dui nung ne bam puni te. Raguang rui nang mi dui rau nang tau rui ka la le. Kedeipeirei anui ra kambe gu pung chu ra zene, kedeirei keliu ya. Ne, mi mi dui ne, hedui dibe gu mong lei ke zene. Kane anui ra ka tew lumbe gau, anui hangâ, Tingwang ne anui mikdui nui dibe ziegene, namai anui hap dai lak lei chu lei. Raguang rui na, mikdui rau na, ntau rui ka lei. Mikdui rau na ze, Tingwang ne anui mikdui nui dibe ziegene, hena anui hap dai lak lei ke ze lei. Pau ziegene, ndaigum tak tew anui ting na wang lau, anui ning dau la la lei kane. Kenu, anui tingchua lei ze aige, tingchua mi di mi ge bai ze, aige, tau bam da anui, kie blo du bam lam lei. Ui, ya pa ke bam da. Sepuang sekuan tai ping mai, telai kaning tan tan wang kum, aram Zeliangrong ai, tebai kam ning di the, nang sai guai, thaiping mai guai, ’nzuan na wang pung e. Aram Zeliangrong ai, Rawang ban pa ngau guai, mansai guai, thaiping mai guai, ’nzuan na wang pung e. Mi nang pua kai ku mak lei ze. Hera ne pei ke te kau, anui chi ra hangge, Hera ka tew wang lau, wang lau, wang lau. Kia ma nang che lei, peting pehî ne tew che lei, chi nang wang lau. Namai kedei peirei me, deirei siabe ne pui la la gu meeting, hap che bam meeting ge, nda te, pua kun, hekau ’nrui ne gu kechaibe rarit pat ze bam meeting ge. Tebai kam ning dui cheube ya la ku mi ya chi chi mak ka se mi se mak mi bau ze he. Tebai kam ning dui cheube Nagaland ne bang bang ku mi ze chi mak ka ni, i ze ching lei ze ne la bam da. Tebai kam ning dui ze tup kai dezaine. ’Nrui ne ramme chai abe, kau ’nrui ramme chai ramme, chai mak ku che lei chi keringbe dui ze. Chipau ze, perarit wang de ga, kau ’nrui ramme, pua ramme, chang de du chipau dui ze tup ra hangge, hai, mena wang che lei, kangzang wang che lei. Nzang wang lei su du, we, kedei dui ne bam da ga, chipau dui ze tup ba wang chang te na gene du, chai di ta che lei, penui leine he. Chigum ze, namai a nai ki Zeliangrong ra kam du a, Tingwang ne pei ke ni gu hingde, namai rehei ga nai ki ne sap ra hangge pei ni gu a ga, ziemmena kechu chak hingbe leine, apau tingnabe ’nzua wang che lei. Aram Zeliangrong ai, Rawang ban pa ngau rui, mansai guai, thaiping mai guai, ’nzuan na wang pung e. Kedeireime, lungme ruage Tingwang ne namai rehei hangge, anui du keringbe dui ze, pei ndi kau da ga, chaugume chai hing la mei kedeireime hezat ki mak ge, chai hingme leine, apau tingna peling ka'nchibe tingna ze, peu ze, ’nzua ze, ’ngkau ge, peling ka'nchibe tingna la lau ze peu wang gu che lei. Pau ziegene, anui sui i, anui ngeu di bam rabe ze, anui chi mi a de lei. Aigum ze anui tingna ge ibe ramme misongga bamme ze i, ningnui suage plan le hang kalang le da kaleu du, ai lungsangdui gu pemi hungbe du, Nagaland ne sa keli de ra nze nai, dining ge du kesa i sa tau ai di da, na namai i ne salia de rabe ze, aige keki tew ze ne ram Nagaland ge lei ze, rani puime nai, ze du nang mie kai lu, aige anui kelum bamme lei ze, nang mie haimna chi la da ne, Assam ga pau lei ning wang lakbe misongga bam kau kemie da ga. Rani pui ne, aigumbe alu, achu kelum su lau, cheubi e, nangnui a rani puime chu kakelum lei, kecheu ku lei sam bam dai le. Ketewbi ne mi kantau se, ketewbi ne agarbatti kai se, kacheube rimba ram lei a. Anai ra mâ chi lei chi bam lu bui da. Na sam ra mâ zina kemie da, ra ka keke la ga ne ge, mâ chi kau ga da ga. Aigum ram lei ning wangchang la ku nia bam kau. Chidane, aipau de du i salia ra de lei. Anui gu leuruang gene rangbe, zai rani pui ne hingde bu ge page number 112 ge rang ai da. Hera kambe herua ga, Hera benai anui ziemmename kaherua lei kaseu da. Ne chipau ziegene herua ge wang nei lua wang, tat nei lua tat su lau. Ngkau ra ge ibe wang la mei, siabe wang la mei, anui ne chi lu makbe ziegene, Hera kambe herua ga, nchi ze, kelungki gu rezie ne wang lau, ne pui rang da tepat tewbe su lau kacheube de. Daga, aipau kaibe ze, anai pui ne sap la da, anui du pa mei ze pum tat ti leu su pa ringda la da, ringda gum ze, aige pemie kaibe ze, pechu pengeu tewbe ze, anui ne, pas, hingde peibe ze, pengeu tew ze, anui suage ringda gum ze, hengeu tew pei kau de, kakellum mak sui anui pechu de. Christian ram ne kekiebe ram ne sa la, nangnui a za du nang ne rani pui kakellum lei se da gene. Kane aige ka kaibe ze pengeu tew ne, di an tau aibe ze ngkau se, kacheube ze. Hera ramme wang ai ne, hemi chu ai chu lei. Aine anui a ruage rasam sa chu ai na, wang lau ze Tingwang ne rang ai ndi kau de ga, Hera ramme wang gu da, aipau sam ze keringbe dui sak ra hangge, mi ziemmena runne mak ka Hera ram lei wang gu da ga, daga chipau luage ze, hemi du a hing lei kecheu lei, Hera siam ram ma. Pau ziegene anui di a kan ta ku de, ze, mi perimba chi ra. Pau hangge ne ram Nagaland lei chi lu da, wi, ndui kedi kalu ngai ne, pui pe se tew ting ge mi tew pat lu a, kemui ki ge che tew pat dau dau me he. Na le nia seu la le sang ga. Wi, mui gum ne wang de ga he. Chigum ze, chize ketew se mi da peranchi da ga, duai peu ze pepung ge bam ze tat ti ta se lei. Chine aige anui, heleu tewbe ze, hingdi bu ka ra ramme karu lei che da ne, heleu ne rang aibe ze, Sera ketawang a mo, thai mak pui dui, luangzang na hai rui. Tingkau zai la, ndi zai la, panti lung bam ni e. Tinggîm ne Tingwang ne order tew kei di kau. Kenung kai ne sa a, mi ziemmena leine chahingme leine ai du nzu wang lei cheu sui he. Aipau ki ne rang dai di ga, ziemmena runne mak ge. Hera ramme leine gau. Hera kam ne i pei kei dibe gu rasam sa chu lei na, aipau gu, ringbe tew makbe gu, dui ze, nangnui du wangsak la lau, leu ki ze rang ai bam lei. Ze pa ne comment tew ni ga, anui ne rasam sau lei di ga, zin anui ne sau lei be ga ramme, ngau mak lei lei pine seu la ga he. Ngkam tak tew keringbe rasam sau mei be, penui du wang di ta se lei. Tew se haimena keringbe lu nei ra ga he. Pau ziegene anui kan tau lei kaseube chi a da. Zene anui nâlangbe ge, telau dui piak gu, aige telau dui piak kan kai la ni. Ni rangge mâdau du telau dui piak mak la lau da he. Zinai, chige lei sa da, ai lei sa da da. Anui gu Hindi gu ka'nchibe ge page number 13 ga ngau, 83 ga ngau gu. Hindi gu kene, chige rang aibe ze. Ai telau dui ze nra tew neme du, tewkamibe runne mak ze, zina lung tewka'nchibe dui lei, kaseube ze, samdum kechumbe rai bam lei nai anui, haimena Hindi gene, ngauchi lu gui lei. Chipau ziegene, namai anui lungsang dui tew lu rasam sa lu ze, peluansang ne anui lungchi ta bam ra ziegene, nâlangbe hige anui, telau dui piakbe tâ du tew de lei, kacheube ze anui chi a da, zene chi telau dui piakbe tâ tewbe ge ze, anui leuruang tew gu, anai ramme lei tewchi bam gu da, Kehu, kehiu, kehu kum wang, uni tei, Zeliangrong mai le. Kehiu keta Zeliang lau, Rawang kai hau riang di, peliang te zi e. He kuhu dui lau, he ma ge ring bam ni e. Ze chu te lei. Kehiu kuku kum wang puni te, kehiu cheu za, keheube chu rang kau. Kehu, telau dui gum ze. Keheube chibe ku ze, hemeu kelak i a du rang ku ma, rangkâng kelak i a du rang ku ma. Aige ruisi ne ketebe za, anui hebang king lu, apau rasam te lu ze, anui lung kelak i lu ze, telau dui gum ze, anui pum chi wang gu de lei, Zeliangrong gau. Herasam ze ne lu se lei. Kehiu keta Zeliang lau. Aipau gu herasam ka'nchibe, anui pum tew nchi lu bui gu gu, telau dui herasam ze, zina hangge nzi wang du lau, gu se lei. Hau tat tu lau, rang tat tu lau, nzi wang du lau. Rawang kai hau ring di, peliang ke zi e. Aipau gu dui sak lume leine, lu tau lume leine, pa se Tingwang ki ge anui lim lu ra hang se ze. Heleu rang hang le, kezie e, chu zang ne. Lu aipau gu sam kering ge lu tau lu mak ka, Tingwang ki le wangchang lau lei da. Chiziegene aipau lu tau lume, anui Tingwang ki ge wangchang lu, Tingwang zu tua ze le tew ra hangge, lu se lei. Kuhu dui lau, thai ma se ring bam ni e. Pau telau dui ka'nchibe, hebang, ne anui lu hui nchi lu, telau dui ne dipia lu ze, anui mâdau du chai de mak ge, ringbe tun makbe ngau lu ra hangge, gu se lei. Pau ziegene anui telau dui piak program du tew da, chidaze, namai gu, lungsang dui ge bang sarau za i ai ne keluaibe chang lei gu da, nane numa kanneube hi ramme, wangchang de zene, neu ai rabe, peki rabe nangnui dage bam ze neu ai lau zai, nangnui lungneube he, apau a kethau mak lei, a gum tewbe ne ning dau lak lei, mak kai du a gum ramme, nangnui lia mi chu le, salia lau. Tewse ga, mâ mi lungneube pa mak kai na, ka'nchibe pa mak kau he, chidane, mi lungneube, mi lung ai lakbe la le, lu neu ai zene chipau ki ze rang dai na, chi dia gu, chidade, i na ka bang sabe za, aigene keluaibe tew diu da, daze pelane i sa wang kam la leu da, le du anui mit mi de ze i tat bam ra hang nangnui tew nam ne, hegui tew ze bam lui gum ze namai wangchang da, suna namai kedu anui gum ze dau dai ze, Zeliangrong puina tew lume kekat chu hung ze, anui puina ke kene lungkeu lu gum ze, anui kakge, kakeraibe tew ma, anui kakge, anui pung kanre tew mak ke puina ke tew lu ze, anui kat chu ngau zai de se, ze anui kekat chu kehungme ne dau ze gume ta, dua ze dau dai bam ra hangge pe anui pe Tingwang ne nang ma da, chuna i keduibe kakge bang sa ai ze bam lu kedu, nung ning king lu tew lu sam du i sa pa lu ma lu me chim da, che bam leu nung ne ning sang ai, ning si gai, ne i sai dibe ge petau lei, anui acheu, lu tew ra kau lei ze, sai lei la zai ne, nung ning tew name lu tew ai lu ze, anui haimena pedim tew chu ze, anui dagene lei kibe puak ge, hangka, hangka, hangka ne, hangka, hangka chu pau keli ze zai ne, anui gu tingna ai sua pengeu dibe chang ra hangge, nangnui le heli gai lau kacheube ze kie lu ze, i ne sam kelei pe le, haimena se kelei ne lei.